Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo sahabat sehat, apa kabar? Semoga kalian sehat selalu ya. Pada kesempatan kali ini atau video kali ini, saya akan berbagi informasi buat kalian semua, atau buat bapak-bapak atau ibu-ibu atau para remaja yang mengalami gejala batuk tapi takut mengonsumsi obat batuk yang mengandung bahan kimia. Nah, di sini ada beberapa produk yang mengandung herbal, jamu-jamuan yang tentunya aman buat kalian semua. Nah, di sini ada salah satu contoh obat batuk herbal, yaitu komik herbal. Ini dari ramuan, tentunya daun-daun herbal ya, daun lagundi ini salah satunya. Bisa digunakan untuk anak-anak antara 6 sampai 12 tahun maupun dewasa. Komposisinya herbal semua ini, dari daun-daunan, mungkin dari ekstra madu. Dan ada juga woods. Di sini ada woods herbal yang tentunya aman juga, yang untuk dikonsumsi buat kalian. Bisa buat anak-anak maupun orang dewasa, yaitu untuk 2 sampai 12 tahun dan dewasa. Ada rasa madunya ini, tentunya ada rasa madu. Sedangkan OBH herbal juga bisa ini. Ini dari produk OBH. Di sini ada beberapa ekstrak madu, campuran madu, dan beberapa temulawak, campuran temulawak dan daun-daunan herbal. Komposisinya tentunya herbal-herbal, bisa digunakan anak 2 tahun sampai 12 tahun maupun dewasa. Yang selanjutnya yaitu laserin. Laserin ini adalah obat batuk herbal juga, yang ramuan ekstraknya dari jajai temulawak, mungkin beserta madu dan ramuan daun-daun lainnya. Bisa dikonsumsi untuk anak-anak, balita maupun dewasa. Untuk kalian yang ingin membeli produk ini, kalianlah beli di apotik ataupun toko obat. Kalau bisa jangan asal-asalan beli, takutnya produk tiruan ataupun produk yang ilegal. Tentu untuk kita minum perlu waspada maupun hati-hati. Semoga informasi yang dapat saya sampaikan membantu kalian semua yang mungkin kebingungan mencari obat batuk herbal yang tanpa bahan kimia, yaitu salah satunya 4 produk ini. Oke, sekian dulu pembahasan video kali ini. Semoga bermanfaat buat kalian. Mungkin buat teman atau saudara yang bingung cari informasi tentang obat batuk herbal, boleh kalian share. Oke, jangan lupa dukungannya, like dan subscribe channel ini agar kami semangat memberikan informasi dedikasi buat kalian semua. Salam sehat selalu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.